isurat ni Juan. Gloria ni Padre Santo. Kinunani dilato kay Jesus. Siga kadi di Timoteo. Nagtawag kadi din kada iti asalusod. When nuwag ka nang ibagakin ka, isumbat ni Jesus. Ipagulong mo kadi ang ugywa, kinunani dilato. Idarong takahan niya, dagiti ka iyam. Kaya dagiti pangulwes na papadi. Anya kinaramit mo. Saan dito'y lubong tiyayan di pagaliat, kinunani Jesus. No dito'y lubong kuma, makigubad, dagiti pasulot ko, tapno sa anak ang mayawat kayo Timoteo. Ngayon, saan dito'y lubong tiyayan di pagaliat. Isod gapuna sinawagsod ni Pilato. No basta, may saka maari, nasa umon insumbat ni Jesus. Dahil di gapuna, anayak nakat, ken imayat ito'y lubong, tapno palit ni Katipudno. Dumingeg kanya, isa sino man ngadda itipudno. Ti Ebanghelyo ti Ako. Gloria ni Padre Santo. Naimbag na bigat ay aming karagsa. Itiyataman kanawin tayo. Sino dagiti ari? Sino dagiti ari? Iti agdamang na panawin. Siguro kakabsat, tamo tayo nga ari ket dagiti ari iti comedy, ani Dolphin, ari iti aksyon, ni FPJ, sus provinciano, kenda tumapay nga ari. Ngayon, iti daytoy nga rambak tayo a Kristo nga ari. Anya kadi iti batayan tayo, iti panagbalin nga ari. Tapos sa tuwing Kristo yung kitain, ti ari haddaan kinabaknan. Ti ari haddaan bileg. Ken ti ari ket nalatak wenno sikat. Ngayon daytoy katadlo awan kini Apo Jesus. Isu nga saan nga mawatan ni Pilato iti kinaari ni Apo Jesus. Saan na mawatan iti kinaari ni Apo Jesus. Taawan iti nabaknang na, awan iti bileg, ken awan iti kinalatak na iti tiyempo dagiti Timoteo. Kahapsat ko kay Kristo, anya nga rod ti imahe ni Apo Jesus nga ari tayo, ngayon tayo ramrambakan iti daytoy nga aldaw. Siguro makita tayo daytoy imahe ni Apo Jesus nga ari tayo sangwanan tayo. Dayta nga imahe ket pudduwet. Ngayon dayta nga imahe na ari sa dilangit. Ngayon midiyad dahil tayo rabaw tilagaan niya iti imahe ni Apo Jesus nga atas ari. Tapos sa lugar Kristo, iari tayo, ket iso itinakailan sa iti krus. Dahil ta iti imahe ti ari tayo, ito'y rabaw daga. Kapag sa lugar Kristo, ni Apo Jesus, saan nga nakatugaw, itugaw nga balitok, no di ket nakabitin iti krus. Ni Kristo mahari tayo, saan nga nakakorona iti balitok ket nagkagamita nga bato. No di ket ti nakakorona iti siit. Ni Apo Jesus, saan nga nakaigyem iti baton nga balitok, no di ket ti igyem na ket dagiti lansa nga nakaibitinan na. Kahit sa tuwing Kristo, dagitoy nga simbolo iti kinaari nga Jesus, iso iti na ipapakita para tayo, iso iti inaramat na, tapno iturayan na tayo, akas anak na.
Kapsa tugen Kristo, niya Jesus, itrono na ket iso iti cross. Cross, amang simbolo iti kinapakumbaba. It is a sign of humility. Saan nga dagiti trono nga tugaw nga balitok nga mga simbolo iti kita kinangato. Hindi kati niya Jesus ipakita na iti kinapakumbaba. Amutay aming karasad nga ti cross ket simbolo iti panagparigat iti maysa nga tao. Ngayon, dinaramat dahil niya Jesus. Tapno ipakita na para tayo nga ari isuna nga nagpakumbaba. Ari isuna ang nakipagbiag para tayo matattao na. Ari isuna ngayon nakipagmaymay sa isuna para tayo. Diyos ang nagbalin a tao akas para tayo. Dahita iti kinapakumbaba niya Jesus nga simbolo iti trono na a cross. Kapsa tugen Kristo, ti korona nga siit, isimbolo na met iti inaanos niya Jesus. When isiit ken korona na ken kuana, ket napipidot dalaeng kita igigid at dalaeng na may pagpaigid yung sarda panang korona ken nga Jesus. In simbolo na met karatayo, ikinaanos na karatayo. When nagrigat niya po Jesus, nagtutuog isuna ka po kadagiti ato nga basol tayo. Insuno na anod, ikinaanos karatayo. Dahil ito'y met, ikarik karatayo kapsa. No inananosan na tayo niya po Jesus, masapol met, anaanos tayo, apas pasurot na. Nang nangruna kita kapanawen, masapol tayon iti kinaanos. Nang nangruna, nagkakailaeng iti sakit a COVID-19. When nagligat lakit din ti umangis, nga daan iti mas. Nagligat lakit din ti agbiyahe, dako kaado din iti protocols. Ngayon, ipalagip na karatayo, nga masapol nga adan-anos tayo. Kadaytoy isumit daing iti pagimbagan tayo. Nang nangruna kakabsat, iti daytoy nga tiyempo tiriga, daytoy iti pangipakatan tayo, iting sursuro niya Jesus at inaanos. Maudi kakabsat, pinansa nga inaramat niya Jesus kada tayo. Siguro makita yung nata, no titunggal mingmingan tayo ti krus, anya kadi, pero marita tayo nata, iti kinasakit na iti may lansa. May ipitlaik ta imam tirwaanan, ket nasakit pa, anya lapit din no ilansa na ka iti krus. Kaya sa tuwing Kristo, ilansa, ngayon naraman niya po Jesus, tapno, iso imang tapno eramaten na panangituray kada tayo isimbolo na iti kaya love. Punada aron love hurts. Gusto ba? Nasakit siya gaya? At totoo po, nasakit siya gaya? Makarinig kayo? Gusto, pudno, nasakit siya gaya, tamasapol mo iti agsakripisyo. Pudno nga nasakit niya, kaputa, ado iti ipain mo kayo iti baging. Yan, kakapsa to kay Kristo, sabsabali iayat niya po Jesus. When numampay love hurts, laglagipen tayo nga ti panagayat niya po Jesus, ket makapaimbag. Love hurts, but love also heals us. Kapsa to kay Kristo, kung natin nagligat kagayat ng mangruna na pagkaburang iti tao. Iti panangburang iti maysa nga tao, at daan kan iti sugat iti puso. Ngayon,
nuadaan ka tiayat, mapaimbag day ka masudan. Dayta iti impaay niya po Jesus nga ari tayo, nga nangiturturay kada tayo iti agdama. Ipalagip na kada tayo nga masapul tayo datta nga agayan. No agayat tayo, masapul met nga agpakawan tayo. Daytoy ikanayon na nga ipalagip kada tayo, tunggal masinig tayo ti sakramento iti panagkonfesar. Ayat nga mangted iti pamakawan. Ti Diyos tayo kakabsat, awan iti pagpatinggan kayat na kada tayo. Dahil kumamit in tayo, masursuro ken kuana. Apanagayat, sandaing iti Diyos, tuligat panagayat iti pagaday na tao. Kakabsat ko kay Kristo, iari tayo, iso itinakailan sa iti krus. San tayo may baing at iari tayo, kinailan sa pinatay iti krus, tal iso iti inaramat na, tapno may salakan tayo. Inaramat na iti krus, tapno ipaay na iti panagayat iti Diyos kada tayo. Impalit na kada tayo. San tayo may baing at iari tayo, kinailan sa iti krus, gapo, taday ito na pros, iso tinangisalakan kada tayo. Iso itinangiyasideg kada tayo iti Diyos. Iso iti mamagbalin nga panagkaykaysa tayo iti Diyos. Sa tuwid Kristo, iti Kristo nga ari tayo, iso itinaylan sa iti cross. Kahit ito'y ikanayon tayo nga ilaglabi. Kaitorayan na tayo nga daan kinapakumbaba. Itorayan na tayo nga daan kinaanos. Itorayan na tayo nga daan panagayat. Dayta iti Diyos tayo. Dayta ni Kristo nga ari tayo. Nga tayo pagrupbaban, kinramrambakan ti solemnidad na iti daytoy nga aldaw. Dayta ti ari tayo. At anayon nga mangkikita ka na tayo. Dayta nga ari tayo. Ikanayon nga mga ayat ka na tayo. Dayta nga ari ketsa na tayo abay-bayan. Dayta nga ari iso niya ako Jesus ang Kristo. Viva Cristo Rey.